Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi tlâo ta hmư̆ hiăp Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Črăn 15, mơ̆ng glông 21 truh pơ 28. Tơbiă mơ̆ng anŭn Yêsu Khua nao pơ kual Tir hăng Sidôn. Anai hmâo sa čô đah kơmơi kơ čar Kanaan tơbiă mơ̆ng kual anŭn, ur kơtang hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, ană Dawid, pap ñai kơ kâo đah. Yang ngă tơnap đơi kơ ană dra kâo yơh. Samơ̆ Yêsu Khua ƀu laĭ glaĭ ha boh ôh. Ƀing juăt tui rai jĕ hăng kwưh Yêsu Khua: Ih brơi bĕ ñu nao bĕ, yua kơ ñu ur nanao tui tlôn ƀing ta. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Kâo tŭ pơđar nao kơnơ̆ng kơ ƀing triu nao rơngiă amăng sang Israel đôč. Bơnai anŭn rai kơkuh kơ Yêsu Khua hăng laĭ: Ơ Khua, gum brơi kơ kâo đah. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ƀu hiam ôh mă ƀañ ƀing mơmuai tlŏm brơi kơ asâo. Pơyă anŭn laĭ dơ̆ng: Yơh, ơ Khua, samơ̆ asâo dưi ƀơ̆ng aru yah lĕ mơ̆ng grê pô sang. Hnŭn Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ bơnai anŭn: Ơ mô̆, prŏng biă pran jua ih đaŏ gưt, jing bĕ tui ih kiăng. Mơ̆ng mông anŭn ană dra ñu suaih laih. Adơi amai ayŏng kiăng khăp, hră hiăp Adai hrơi anai ruai glaĭ brơi kơ ta. Sa čô bơnai ană Kanaan, či laĭ ană gah rơngiao. Ñu ƀu hmâo đaŏ ôh, ană Israel. Ñu hmư̆ hing Yêsu Khua hmâo kơdrưh đŭt tlah, anŭn yơh ñu rai, ñu bưp Yêsu Khua, hăng ñu kwưh rơkâo Yêsu Khua pơsuaih brơi kơ ană dra ñu ruă kơtang. Tơdang ră ƀuh Yêsu Khua, ñu ƀu laĭ glaĭ ôh. Samơ̆ mơ̆ng pran gưt prŏng biă amăng pran jua bơnai anŭn. Anŭn yơh ñu tơpă amăng tơlơi ñu kwưh rơkâo Yêsu Khua. Hăng ñu pơtrŭn ñu pô biă mă. Ñu tui tlôn Yêsu Khua, hăng ñu lŭk nao lŭk lĕ tơlơi ñu iâu laĭ kwưh anŭn. Hăng Yêsu Khua ñu laĭ hăng bơnai anŭn: Pran gưt ih prŏng biă mă, ih wĭt bĕ, ană ih suaih yơh. Anŭn yơh ta ƀuh mơ̆ng pran đaŏ gưt kơjăp biă amăng pran jua bơnai anŭn, Yêsu Khua pơsuaih brơi kơ ană ñu yơh. Ñu pơtrŭn ñu pô biă mă ƀơi anăp Yêsu Khua. Hăng Yêsu Khua pơsit laih pran đaŏ gưt. Hăng ñu laĭ: Pô anai pran gưt prŏng prin biă. Anŭn yơh Yêsu Khua ngă tui tơlơi ñu đaŏ gưt yơh. Ƀing ta hrup tui anŭn mơ̆n, ta hmâo pran gưt, ta thâo pơtrŭn ta pô, ta thâo kĕ phi, ta thâo iâu laĭ nanao, Khua Yang Adai, ñu amra hmư̆ hiăp ta iâu laĭ. Ñu amra ngă tui hiăp ta iâu laĭ anŭn. Kwưh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta hmâo pran gưt kơjăp, gir kơtir nanao amăng tơlơi iâu laĭ. Samơ̆ ta kwưh rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi ta nanao. Tơlơi anŭn hiam biă ƀơi anăp Yêsu Khua. Bơni Yêsu Khua khăp pap hăng pơpŭ pơhiam ta nanao.